Chini kaisa Tripura haste laibuma, kaisa laibuma swijakha chini bubagrani bisingtwi. Chini je constitution solution ni bagwi je chwng aswk sal kwdwngma romwino chwng choba khlai phaimani, a choba chwng success wngkha bubagrani bisingtwi. Tei kaisa hamya yapharmani panda wngkha chini thangnai 5th na, 5 tarikho chini Montri Sabha o chini khoroknwi cabinet minister wngma bagwi chwng aboni bagwi bo hamya yapharo. Hamya yapharo chini bises khlai chini bubagrano bini bisingtwi no bo success wngo. Tei hambai ma rwo chwng central India government o chwng hambai ma yapharo borokni khairokmani bai borok je chini Tiprasarokni je soi soi je chini kebengmano borok gosina kha tei lai thangjak laibuma o je chaya wngkhani borok sikar khlaikha chini India ni je honorable chini Home Minister Amit Shah ji abono je goswinai chini je samung rwma bagwi chwng hambai yapharo. Tei chini je o je kwbangma agreement swijago chwng baksa chwng o kok chaya sai tonglaio je abo ereng tongthoklaio, ereng chwng mwsalaio hinwi phiya ba chini kaisa no kaisa poito tongo chini bubagrano chwng bubagrano je kok rwo a kokno bo narwgo. Haini bagwino chwng je o je chini permanent solution hai khe ba constitution solution je wngmani abo twrwk twrwk implement khaijaknai. Kwbangma borokno bujiya tongo je o pata kaisa o tamo swijak tongo phiya ba omo khe preamble se kaisa, omo kaisa suchi potro hai aboni swkang kwbangma no lai wngo bwlai tongo swijak tongo chini agreement o. Abo twrwk twrwk chwng samung bai se chwng kok sanai chwng tei kwbang kok saya. Tangkha chwng teisa haino hai chini tini Takarjala amchaini chini joto Tipra Mothani warriors rok tei YTF, TW jotono ang hambai ma yapharo. Chwngno tini o je hambai panda o chwng baksa phainai manjak phaima bagwi nai. Tai Tripura hasteni joto lukurokno sana muchungo je kwbangma borok tabuk kok sichalaimani ang social media rogo hai khe ba YouTube rogo nugo je Tipra Motha paikha, Tipra Motha BJP bai wngwi thangkha, mili thangkha. Amo ya ang sanani muchungo lukurokno chwng age bo Tipra Motha chwng bubagrani warrior chwng tabukbo tongo tei thinango bo tongnai. BJP rok se chwngno nangjagwi ma naharo bongni montri sabha o chalok maya wng tongkha. Haini bagwi se chwng sanani naio je chwng BJP bai thangya, BJP chwng naharo borok just logi sankha chwng logi thango tangkhe chini je khoroknwi cabinet minister wngnai rok borok chini dophani bagwi kok sanai borok assembly o pressure rwnai. Tai bwskangni Lok Sabha ni chongbari bo chini chwng Delhi o kok sanani bagwi chwng borok rohornai bubagrani bisingo khna kana je chuknai borok je chini dophani bai kok sanai chwng bono no rohornai haini bagwi ubrumjak wngnani kok kwrwi Tiprasa rokno ang koinani muchungo kha logi nasingdi tei bo bubagrano poito chadi bubagrano logi di aswk no sana muchungo.